Snut protiv Živka. Živko, moj pseći prijatelju, ovo bi jedno vrijeme sigurno krivac za moj začepljeni nos. Tiho, momče, slušaj. Zvuči kao neko malo stvorenje u nevolji. Ili to, ili nam je zvono na vratima pokvareno. Aha, klasičan slučaj napuštene mačke u potrazi za skloništem od oluje. Moramo te iscijediti. Uđi unutra u toplinu našeg doma i zagri svoje male kosti. Tiho, Živko, ne moraš biti ljubomoran na ovo predivno, bespomoćno stvorenje. Evo ti nešto tekuće i hranjivo za srkanje. Gladna i jadna mala mačkice. Živko, sram te bilo. Zašto prekidaš malu mačkicu dok jede? Ti imaš dovoljno zalihe svojih psećih porcija. Dođi sa mnom, mačkice. Ovdje te neće gnjaviti. O, pa ti si zbilja najslađe stvorenje koje sam ikad vidio. Odmori se ovdje u Živkovom krevetu, a ja idem po četku da te iščetkamo. Evo četke. Živko, ti opaki nasilniče. Maltretiraš jadnu... Kako se ti ono zoveš? Jako si slatka, kao mala Snut. Živko, ti se moraš prilagoditi socijalnim standardima civiliziranog psećeg ponašanja. Jednom i zauvijek ti kažem, ostavi ovog malog nevinog anđela na miru. Zločesti pas. Snut, što se... Zločesti pas! Upozorio sam te, Živko. Do daljnjeg si izbačen u garažu. Živko! Odbrojavanje do lansiranja.
5, 4, 3, 2, 1. Živko! Hajme meni, uništio si repliku moje rakete A-62B. Živko, ti neviđeni zločinče. Vidim da si se udebljao otkako smo ovo zadnji put koristili. U svakom slučaju, nereda više neće biti. Tja! Živko! Zločesti pas! Apća! Atjaj! Ajme meni! Ovo vrijeme je katastrofalno za moje sinuse. Mala Snut, već je 11 sati. Pođi na spavanje i zaboravi na Živka. On je divan pas, ali ljubomora može transformirati i najplemenitijeg mješanca. Eureka! Mislim da moje kihanje ipak nema nikakve veze s vremenskim uvjetima. Kišem zbog mačje dlake. Snut, to je znak da ćemo ti odmah ujutro potražiti novi dom. Probudi se, momče. Vidim da nisi mogao podnijeti sinoćnju oluju, ali ne mogu nigdje pronaći malu Snut. Sigurno nas je htjela poštedjeti dugog i bolnog rastanka, pa se iskrala tijekom noći. Znaš kako kažu, Živko. Jednom lutalica, uvijek lutalica. Bila je divlja u srcu i neukrotiva kao more. Želim joj sreću gdje god da bila.